Sekali lagi shalom. もう一度言います。シャローム。 Bagaimana kabarnya? どうですか皆さん、今日調子いいですか？ Biasa kami di Indonesia kalau ditanya bagaimana kabarnya kami jawab luar biasa. 私たちはインドネシアでは調子いいですかどうですかって言ったら最高ですと言いますみんなね。とってもいいです。 Apa kabarnya? どうですか調子いいですか？ Haleluya. Nah, kemarin saya sudah sampaikan soal peperangan rohani. 昨日は私は霊的な戦いについて話しました。 Lalu istri saya menyampaikan tentang menara doa. 私の家内は祈りの塔についての説明をしました。 Maka sekarang saya akan menyampaikan salah satu hal dari peperangan rohani. 私は今日もう一度霊的な戦いについての詳しい話をします。 Yaitu tentang pemetaan dan doa keliling. 今日話することはこの霊的地図作りと祈りの歩行について話します。 Dalam peperangan rohani kita harus memakai strategi supaya efektif. 霊的な戦いをするには効果的な戦略というものが戦術が必要です。 Peperangan rohani tidak boleh asal-asalan atau sembarangan. 霊的戦いと言っていれば戦えるわけじゃありません。何かちゃんとした戦術が必要です。 1 Korintus 9 ayat 26 katakan. 1コリントス。 Ya, 1 Korintus 9 ayat 26. 第1コリントの9章の26節見ますと、 Di sana dikatakan sebab itu aku tidak berlari tanpa tujuan. 私は目的の決勝点がどっかわからないような走り方はしていないと言っていますね。 Dan aku bukan petinju yang sembarangan saja memukul. 空を叩いているような空を打つような検討もしていないと言っています。 Kalau seorang petinju sembarangan memukul, もしボクサーがですよ、相手じゃなくてわけのわからんところを叩いているともう勝利にはなりませんよね。 maka dia akan kehabisan tenaga. もう空気ばっかり叩いてたら力いるばっかりです。 Karena dia tidak memukul musuhnya, tapi memukul udara yang kosong. 敵を叩くんじゃなくて空気を叩いてたら何の効果もないし力がいるだけです。 Ya, jadi Tuhan mau kita dalam peperangan rohani juga demikian, jangan sembarangan memukul. ですから私たちも霊的戦いという限りはちゃんとした敵に対しての戦いをしなければなりません。 Banyak orang Kristen tidak berperang melawan iblis. 多くのクリスチャンは悪魔悪霊に対する戦いをしてはいないんです。 Karena mereka tidak tahu siapa musuhnya. だから彼らは誰が敵かどこに敵がいるかということを知らないからです。 Mereka pikir temannya adalah musuhnya. 敵じゃなくって本当は仲間である同士討ちをしてしまっていることが多いんですね。 Mertua berpikir menantunya adalah musuhnya. 大体ですね、うちの嫁がうちのこの婿がとか言ってですね、仲間同士なのにこういがみ合ってる。 Orang tua berpikir anak adalah musuhnya. Demikian juga anak terhadap orang tua menganggap musuhnya. うちの娘がうちの息子がうちの親がと仲間割れしてるんですね。 Padahal Alkitab katakan musuh kita bukan darah dan daging. しかし聖書は私たちの戦いは血肉、人間相手のものではないと語っています。 Amen. アーメンですか？ Tapi pemerintah-pemerintah しかしこの空中を支配している権威者たちに対する戦いだというんです。 penguasa-penguasa この霊的な世界にあるところの権力者たちに対する戦い。 penghulu-penghulu dunia yang gelap ini とこの霊的世界を支配している敵対者にです。 dan roh-roh jahat di udara. また悪霊どもに対する戦いです。 Jadi kita sebelum melakukan doa keliling mengelilingi satu daerah, 私たちが一つの地域を宣教したいと思うならば、その祈りの歩行をする前に、 kita melakukan pemetaan. まず霊的な地図作りというのをしなければなりません。 Nah, istilah pemetaan atau mapping ini berasal dari Alkitab. この霊的地図作りというのには聖書に根拠があるんですね。 Kalau saudara buka Yosua 18 ayat 3 dan 4, Yosua 18 ayat 3ヨ dan シュア記 4. の18章を見ますと、ヨシュア18 ayatnya Ayat 3 sampai 4. 3節と4節を見ますと、ヨシュア記14章の3節と4節。
4プラスや。 18 ayat お 3. まあまあ。すみません、18章でした。はい、3節と4節。Saya bacakan? 18章の3節と4節。一緒にお読みしましょうか。いや、一緒に声を出して読んでみましょう。ヨシュア記18章3節4節3。はい。そこでヨシュアはイスラエル人に言った。あなた方の父祖の神、主があなた方に与えられた地を占領しに行くのをあなた方はいつまで伸ばしているのか。部族ごとに3人の者を選び出しなさい。彼らが立ってその地を行き巡るように、私は彼らを送り出そう。彼らはその地について、その相続地のことを書き記し、私のところに来なければならない。Jadi dalam Alkitab bahasa Inggris disebut mapping atau pemetaan. まあ、英語の聖書ではマッピングという言葉が使われています。地図作りですね。Jadi waktu Tuhan menyuruh Yosua untuk merebut tanah perjanjian, ですから、約束の地を取れと神様がヨシュアに命じられた時にしたことです。Yosua tidak langsung pergi berperang. ヨシュアは何の調査もなしに早速その地に入っていったわけじゃありません。Tapi dia menyuruh orang-orangnya untuk memetakan lebih dulu. 早速占領してと戦いに入っていくんですが、行く前にその前に何名かを使わしてその地の状況について情報を調べさせました。Ya, juga di dalam Yosua pasal 2 ayat 1a. ヨシュアの2章の Saudara catat aja. まあ場所だけ控えてくださったらいいんですが、 Yosua 2 ayat 1a dikatakan di sana Yosua bin Nun dengan diam-diam melepas dari Sitim. ですからヨシュアの2章の1節にはですね、シティムから密かに2人の者を石膏スパイとして使わしたと言って書いてありますね。 Dua orang pengintai. ですから日本語石膏って書いてあるんですけど、これスパイのことです。秘密に入っていって調べてくることです。 Katanya pergilah amat-amatilah negeri itu dan kota Yeriko. そのエリコの町を調べてこい、密かに見て調査しなさいということですね。 Jadi Yosua mengutus pengintai dulu untuk melihat situasi kekuatan musuh. エリコの状態、それが敵にはどんな力があるかということをスパイを使わして調査させたんですね。 Lalu akhirnya ketemulah kota yang pertama yang harus mereka taklukkan adalah Yeriko. そしてその調査の結果、最初にこの使うべき、最初に占領すべき町はエリコだと分かるんです。 Mengapa harus kota Yeriko lebih dulu? なぜエリコが一番最初に落とすべき町だったでしょうか？ Karena kota Yeriko pada waktu itu dianggap kota yang paling kuat di tanah Kanaan. その時エリコはカナン地方で一番中心的な一番力のある町だったからです。 Tembok kotanya tebal. その町を囲む城壁は非常に強固なものでした。 Saking tebalnya temboknya sampai bisa dilewati kereta kuda. もうその城壁の上をですね、馬車が通るぐらい幅の広いしっかりとした城壁で囲まれた町でした。 Lalu dijaga oleh raksasa-raksasa. そしてその城壁を守っている人たちはもう歴戦の強者たち、武将たちが守っていました。 Dan tembok kota itu dipercayai oleh mereka dijaga oleh dewa-dewa terkuat dari Kanaan. そして彼らの信仰によると、エリコの城壁こそは我らが地方の神々によって守られているという信仰すらありました。 Jadi setelah mereka kembali kepada Yosua memberi laporan, 二人の石膏が行って帰ってきてですね、このヨシュアに報告したところによると、 lalu Tuhan memberi strategi kepada Yosua. その報告を聞いてヨシュアに対して神様が戦術戦略を与えられたんです。 Yosua tidak langsung pergi berperang. ヨシュアは早速攻めろ、出て行けと言いませんでした。 Tapi Tuhan berkata kepada Yosua, 主はヨシュアに言われました。 kamu ajak orang Israel イスラエルの人たちをまず使わすんだ。 mengelilingi kota Yeriko 13 kali. そう、最初にこの攻め取っていくんではなくて、城壁の外を回るように、何度もこの回るようにという戦略を与えられました。 Jadi selama 6 hari mereka keliling, 1 hari sekali selama 6 hari. ご承知のように6日間にわたって1日1回黙ってそのエリコの城壁をイスラエル人たちが回った。 Baru hari ke-7 kamu kelilingi 7 kali. そして7日目には7回や。7日目には7回回れという戦略を立てました。 Jadi total 13 kali.
まあ、全部で6たす7ですから13回回ったことになります。 Di Indonesia orang percaya angka 13 itu angka sial. Angka apa? Angka sial, angka apa ini namanya? Enggak beruntung. Beruntung ya. Angka tidak Oh beruntung. begitu ya. インドネシアで13という数字は不吉な数字です。この13はなんか良くないことに使われる数字です。 Angka celaka 13 itu. まあ13って言ったらなんか悪いこと起こるという気がするような数字です。 Oh, di Jepang enggak ya? 日本でどうですか？ 13って悪い数字ですか？悪い数字？そうでもない？ Nggak begitu. Ya, jadi kalau di Jepang, di Indonesia itu banyak rumah tidak berani pakai angka 13. ですからインドネシアではですね、この家の番号が13っていうのはほとんどないんですね。13つけたくないんです。Kalau di Jepang 9 mungkin. Oh gitu. いや、日本は9ですね。4とか9が嫌いですよね。4atau Ya, 9。 kalau orang Chinese angka 4 ya. Oh, di Jepang 中国系の人も4があまり好きじゃないんでしょうかね。いいや、死と、ね、死ぬというのと重なる音ですから好きじゃない。 Ya. Tapi angka berapapun buat kita adalah angka keberuntungan karena kita percaya Yesus. しかし私たち主を信じる者にとってですね、4であろうが9であろうが13であろうが私たちにとって不吉な数字はないんですね。 Jadi Tuhan suruh keliling 13 kali. ですからイエス様、主はですね、13回、トータル13回回れとおっしゃった。 Wah, ini tidak mudah untuk dilakukan. しかしそのことやることはですね、簡単じゃないですよ。 Karena mereka waktu keliling tidak boleh mengeluarkan suara, bicara satu dengan yang lain, tidak boleh. 皆さん、大きな町を一周する間ですね、一言も喋ってはならないという戒めやったんです。 Ya, yang boleh keluar suara hanya yang meniup shofar seperti Pastor Kim tadi. 音を出していいのは角笛だけです。先生がさっきフォーって吹いてらっしゃったけど、喋っちゃいかん角笛だけ、それは OK。 Ya, lalu imam-imam membawa tabut perjanjian. 祭司たちは契約の箱を担いでその周囲を回ったんですね。 Jadi saudara bayangkan mereka kelilingi kota Yeriko. 皆さん考えてごらんなさい。何にもしないで黙って歩くだけですよ。簡単ですか、女の人たち。 Ya, sehari sekali lalu pulang. 一日一周ずーっと回ってきて何にもせんとまた家に戻るんですよ。 Pasti secara akal mereka nggak ngerti kenapa kita harus lakukan ini. 考えてごらんなさい。これが何の意味があるのか、こんな黙ってぐーっと一周回って何の意味があるのかしら、何の意味があるのかしら、何の意味があるのかしらって言うでしょう、ここの中で。 Tapi yang luar biasa mereka taat, mereka kelilingin aja. まあしかし聖書を読むとですね、イスラエルの人たちはそれを忠実に行ったんですよ。 Mungkin ada raksasa-raksasa yang jaga tembok kota Yeriko. エリコの町の側からはですね、弾込めて何か起こったらすぐ撃とうとするこの武将たちが見張ってたはずなんです。 Mungkin raksasa-raksasa itu mengolok-olok mereka. まあしかし、そこ上から見てたらですね、お前ら何やってんだ、バカなことやってんだ、何歩いてんだとおちょくったことですよ。 Misalnya saya raksasanya di sini tembok kota. まあここにこの城壁があったとしてですよ、私がその城壁を守るエリコのこの侍だとしたら、 Lalu saudara orang Israelnya. 皆さん方がイスラエルの人です。歩いたんです。 Raksasanya mengolok-olok. もうここからですね、大声でこの侮ることをあざけることですよ。 Kenapa kamu keliling-keliling, jalan-jalan? あんたで何をやってんだ、そんなとこブラブラ歩いて、バカじゃないか。 Kayak orang nggak waras. 頭に脳みそ入ってないんじゃないか。 Ayo kalau berani perang lawan saya. やる気があるんだったらこっちに登ってこい。 Kalau saudara jadi orang Israel gimana? そんなこと言われて、もしあなたがイスラエルだったらどんな気持ちになりますか。 Ya, kalau nggak bisa jaga emosi pasti apa lu pasti ngelawan. もしそうやってこのからかわれたらですね、何を言ってんだとか言いたくなるんじゃないですか、そっちから。 Tapi Yosua berkata jangan ada yang bersuara kecuali yang tiup shofar. ヨシアは誰も一言も喋ってはならない、角笛だけ OK と言ったんです。 Jadi sebetulnya apa yang mereka lakukan? 一体何をなしてたんですか。何があったんですか。 Mereka melakukan peperangan rohani. 彼らは霊的な戦いをしてたんです。 Mereka kalahkan dulu dewa-dewa yang menjaga kota Yeriko secara rohani. この神々が守っているとするこのエリコの城壁を回りながら、彼らは無言で霊的な戦いをしていたんです。 Shofar atau sangkakala itu bicara tentang pujian penyembahan. この角笛が主を崇める賛美をバーバーバーと主を崇めてたんです。 Jadi mereka melakukan doa, pujian, penyembahan bersama-sama. その時心の中で彼らは賛美を一緒に唱え、
主をあがめて礼拝してたんです。 Itulah yang disebut menara doa. それが祈りの塔につながっていくんです、皆さん。 Haleluya. ハレルヤ。 Tepuk tangan buat Tuhan 主 Yesus. に感謝しましょう。ハレルヤ。 Itu strateginya Tuhan. それが主のなされる方法ですね。戦略です。 Dan setelah hari yang ketujuh, さあ、7日目になりました。 Yosua baru memberi aba-aba untuk bersorak-sorak. その7日目、70目回った時に、今こそ時の声を上げようとヨシュアは命じました。 Alkitab berkata, 聖書はこう言ってます。 waktu kita memuji-muji Tuhan, 私たちが主をあがめ賛美するとき、 dalam Mazmur 149, 詩編の149編見ますと、 waktu kita memuji-muji Tuhan, 私たちが主を賛美あがめるときに、 kita mengikat raja-raja kegelapan di udara. 私たちは空中にあるあの敵の王たちを縛り上げることができると書いてあります。 Haleluya. ハレルヤ。 Jadi saudara bisa bayangkan, 皆さん想像できますよね。考えれることができます。 kalau menara doa berdiri di Fukuoka, もしここの福岡に祈りの塔が立ち上がっていくならば、 tiap jam doa pujian penyembahan dinaikkan. そこで賛美と祈りと礼拝がずっと絶えず主に捧げられていくならば、 Maka kuasa-kuasa gelap dibelenggu. この福岡を支配していくところの闇の力が縛り上げられていくということが分かります。 Kalau kuasa-kuasa gelapnya sudah dibelenggu, もしその霊的な敵が縛り上げられたならば、 maka Fukuoka akan gampang dimenangkan untuk Tuhan Yesus. そしてそうであるならば、私たちはこの福岡にあるところの宝を勝ち取ることができる。 Yang percaya katakan amin. 信じる人はアーメンと言いましょう。 Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. 主を賛美し Haleluya. ましょう。主をあがめましょう。 Apalagi kalau menara doa di Jepang makin lama makin banyak. 私たちのこの祈りの塔というのはですね、だんだんと広がっていく、大きくなっていくんです。 Jepang akan mengalami seperti yang terjadi di Korea Selatan. 日本はやがて韓国が恵みに預かってきたような大きな祝福に預かると信じています。 Jepang akan mengalami seperti yang terjadi di Indonesia sekarang. インドネシアが今経験しているような素晴らしい主の恵みを日本も経験すると信じています。 Haleluya. ハレルヤ。 Nah, pada waktu kami diutus ke kota kami di Tangerang oleh Pak Niko, 私たちは日光先生によってタンゲランの町を勝ち取れと派遣された時のことです。 kami melakukan doa peperangan, 私たちは霊的な戦いから始めていきました。 lalu kami menuai jiwa-jiwa. そして魂を勝ち取っていきました。 Tapi ada satu daerah namanya Pandeglang, itu tidak boleh ada gereja di sana. 私たちが使わされたタンゲランの中に一つだけ、ここは絶対教会は来たらいかんという厳しく禁じられている強い地域ありました。 Itu daerah di mana banyak Muslim radikal. そこはイスラム教の過激派、原理主義者たちが支配している非常に危ないところでした。 Jadi yang kami bisa lakukan hanya doa keliling. そこに教会を建てることは考えることもできません。ですからそこに行って歩きながら回って祈るだけしかできませんでした。 Bertahun-tahun kami doa keliling naik bus. 私たちはバスに乗り込んでその地域をずっと回りながら祈るという戦略を何年も続けました。 Sepertinya tidak terjadi sesuatu. 何年もやりましたけど、見えるところには何も起こりませんでした。 Tapi setelah sekian lama kami doa keliling, しかし数年、そのようなバスによる祈りの歩行をした後で、 kami mendengar ada 2 pemimpin Muslim yang bertobat. そこで私たちの耳に入ってきたことは、その地域にある重要なイスラムの2人の指導者が悔い改めてイエス様を信じた。 Haleluya, haleluya. Dan salah seorang pemimpin itu punya 200 murid. その重要な指導者の一人は200人の弟子を持っている人でした。 Dan 200 muridnya juga terima Yesus. そしてその200人の弟子も自分の先生が信じたので、私もイエス様に従いますと。 Haleluya. Haleluya. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. ですから主には不可能はないということです。 Yang penting kita mau mengikuti tuntunan Roh Kudus. ですから私たちにとって大事なことは聖霊に従い続けるということです。 Haleluya. アメン。 Nah, pemetaan ini
Dan doa keliling ini juga bicara tentang kita merebut 4 alam. この私たちがこの祈りの方向をしていくということにまた4つの要素を今一緒に考えることができます。 Dalam Wahyu 5 ayat 13, saudara catat aja Wahyu 5 ayat 13. 黙示録の5章の13節、皆さん場所だけ書いておいてください。5章の13節。 Dikatakan bahwa ada 4 alam yang harus kita taklukkan. 私たちはそこに4apa? Alam. OK。4つのこの要素を 4 area. 4つの領域、4つの地域というものを考えることができます。 Yang pertama sorga atau langit. 一つは天、あるいは空中。 Yang kedua bumi. 2番目は地上です。 Yang ketiga bawah bumi. 3つ目は地の下、地中。 Yang keempat adalah laut. 4つ目は海です。4つのこの自然界を見ることができます。天、地、地中、海、4つです。 Nah, kita merebut 4 alam ini melalui doa dan tindakan profetik. ですからこの4つの領域に対して私たちは働きかけていく、そしてこの予言的な言葉を語り続けていくということです。 Ya, jadi yang pertama di langit ini atmosfer alam roh suatu daerah atau kota. この天というのはですね、私たちの地上世界を支配しているところの霊的な権威が存在する場所ですね。そこに対して戦います。 Jadi kita bisa berkata di dalam nama Tuhan Yesus, イエスの名によって天に向かっています。 kami mengikat kuasa gelap yang menguasai atmosfer Fukuoka. この福岡を支配しているところの霊的な敵をイエスの名によってお前を縛る。 Lalu yang di bumi, 地に対してはどう祈るんでしょうか。 Yosua 1 ayat 3 katakan, ヨシュアの1章3節にはこう書いてあります。 setiap tempat yang diinjak oleh telapak kakimu, あなたの足の踏むところは kuberikan kepadamu menjadi milik 私 pusaka. はお前の所有とする。 Nah, kita melakukan tindakan profetik mengurapi tanah ini dengan minyak. 私たちはその時々ですね、実際に私たちが勝ち取りたい地域に対して油を注ぎながら祈ることもあります。 Jadi tindakan profetik ini harus alkitabiah. ですから私たちがやることは聖書を基本にしてないといけません。聖書に書かれていることをやるんですね。踏んで自分のものにする。 Ya. Artinya ada dasar ayat Alkitabnya. 私たちがやろうとしていることはやっぱり必ず聖書に基礎がある、根拠があることをやります。 Di dalam perjanjian lama, Musa itu mengurapi alat-alat dalam kemah suci dengan minyak urapan. モーセもですね、自分のその幕屋の道具に対しては油を注いでいったという記事がありますね。 Jadi kita doa keliling mengurapi dengan minyak. ですから私たちは祈りの歩行をしていくときに、このオリーブ油を使いながら祈っていく。 Tapi yang paling penting bukan minyaknya, tapi perkataan kita. Kita katakan, aku kuduskan tempat ini dalam nama し Yesus. かし油そのものに力があるんではないのです。大事なことは私たちの信仰の告白です。この地は主のものだ。この地の主のものだ。ここを主が支配してくださるという信仰を持って祈るということです。 Yang ketiga bawah bumi. そして3つ目は地中、地面の下です。 Ini bicara tentang dalam bahasa Yunani disebut Hades atau alam maut. 聖書の言葉ではギリシャ語ではハデスと言われるですね、こう死の国、死人の国ですよね。 Lalu yang keempat adalah laut. そして4番目は海です。 Jadi kita mengurapi laut atau sungai dengan garam. dengan apa? Garam. Oh, garam ya. 海に対してはですね、塩を持って清めていく。塩を持って告白して清めていく。 Kenapa? Karena 2 Raja-Raja 2 ayat 19 sampai 22. 第二列王記のドアラジャラジャ2章の19節。19から22節。 Di sana dikatakan Elisa menyehatkan air di Yeriko. エリシャがこの一つの水の源を清めた記事がありますよね。 Selama ini air itu sering menyebabkan keguguran bayi di negeri itu. そこの水が悪かったので流産が多かった、婦人の病気が多かったとあるんです。 Jadi Elisa berkata, ambillah sebuah pinggan baru bagiku. そこでエリシャは
私のところに塩を持ってきなさいと命じ Dan ます。 taruhlah garam ke dalamnya. そしてその中にこの塩をいっぱい持ってきて、 Kemudian Elisa pergi ke mata air. そして彼は泉の源に行きました。 Lalu dia melemparkan garam itu ke dalam air. そしてその塩を取って、水がコンコンと湧き出るところに投げていきました。 Lalu Elisa berkata, beginilah firman Tuhan. 主はこう言われるとエリシャは言いました。 Telah kusehatkan air ini, もうこの水は癒された。 maka tidak akan terjadi lagi olehnya kematian atau keguguran こ bayi. うですからこの水は清められたから、この水によって病気が起こったり流産が起こったりすることがない。 Setelah Elisa melakukan tindakan profetik tersebut, そしてエリシャはそのような予言的な行為をした後で、 firman Tuhan berkata, demikianlah air itu menjadi sehat sampai hari ini. そして聖書はそれ以来その地に病は起こらなかった、流産はなかったと保証しているんですね。 Ya. Jadi ada 3 riset atau penyelidikan yang kita lakukan waktu pemetaan. 私たちがその霊的地図作りのことをやるときですね、3つの調査をします。3つの分野で調べます。 Jadi yang pertama adalah riset secara rohani. 第1番目は霊的な調査です。 Melalui doa, Roh Kudus menyatakan kepada kita, 祈りながら回っていると聖霊が私たちに教えます。 roh-roh jahat apa yang menguasai kota atau daerah kita. この地域、この町を支配している霊的存在、霊的な正体は何かということを教えてくれます。 Yang kedua adalah riset secara fisik. それ2番目にはこの見える範囲でのこの実際的な物理的な調査します。 Jadi di Kisah Rasul 17 ayat 22-23 contohnya, 使徒の働きの17章あたりに書いてありますが、 di sana dikatakan Paulus berjalan-jalan di kota Athena. パウロがアテネに行った時に、パウロはアテネの町を歩いたと書いてますね。 Lalu dia melihat barang-barang yang disembah oleh penduduk Athena. 人々、その地の住民が拝んでいるものをよく見たと書いてあります。 Dan dia berkata kepada mereka, aku menjumpai juga sebuah mezbah dengan tulisan, 皆さん方の町を歩いていますと、ある礼拝の場所に来ました。そこにはこんなことがありました。 kepada Allah yang tidak dikenal. 知られざる神々にと書いてあるその像がありました。 Jadi Rasul Paulus juga melakukan pemetaan. ですからパウロもそのような霊的調査をしたんですね。実際に歩いてみました。 Waktu Pak Niko doa keliling di Jepang ini, ニコ先生がもう何年も前に日本を巡回して祈りながら歩かれたことがあります。 lalu kami mulai mempelajari tentang Jepang. そして日本についてその歴史のこと、いろんなことを学ぶように私たちはなりました。 Ya, karena riset yang ketiga adalah riset secara sejarah. そしてその3つ目の調査は歴史です。その国の歴史、地域の歴史です。 Jadi kami mulai mempelajari sejarah Jepang. 日本の歴史にどんなことがあったかということを調べ始めました。 Lalu kami mulai menemukan ada Dewi Matahari, Amaterasu Omikami yang menguasai Jepang selama ini. そしてこの日本を支配している、霊的に一番支配している中心がアマテラス大神だ、アマテラス大神だということが分かってきました。 Ya, jadi kemudian pada waktu di Tokyo, saya dan istri melakukan doa keliling. 東京で前奉仕したとき、私と家内は東京の街を祈りの歩行をしました。 Dan kami pada waktu keluar dari hotel, ホテルから出まして、 kami pikir pokoknya kami belok ke kiri, pasti akan kembali ke hotel tadi. 私たちは角に行くたびに左に曲がって左に曲がって左に曲がっていけば必ずホテルに戻れると思いながら祈りの歩行をしました。 Tapi begitu kami keluar baru berapa langkah, しかし出て数歩歩いた感じの時に、 tiba-tiba istri saya seperti ada tangan yang mencekik lehernya. ホテル出て何歩か歩いた時ですね、私の妻は何者かによって首を絞められるような経験になりました。 Lalu kami mulai melakukan peperangan rohani. 非常に苦しくなったので、その場で祈って霊的な戦いしました。 Ya, istri saya bawa minyak. 私の家内はこの油を持って地を祝福しようとしました。 Mengurapi tanah sepanjang kami keliling. 私たちが歩くところにその油をまきながら祝福して祈っていました。 Tapi setelah kami keliling, ternyata kami kehilangan hotel tersebut. 私たちはそのように祈りながら左に曲がって左に曲がって左に曲がって戻れるはずが戻れなくなって迷子になりました。 Kami nyasar.
わけわからなくなりました。 Kami pikir jalan di Jepang seperti di Indonesia. 私は日本の道の作り方ってインドネシアと同じだと思ってたんですね。 Kalau di Indonesia asal kita keliling begini pasti ketemu lagi hotelnya. インドネシアでしたら左に曲がって左に曲がって左に曲がったらちゃんと元の場所に戻れるはずなんですね。 Ternyata di Tokyo jalannya tumpuk 6 ke atas, 6 ke bawah. まあ東京の街ってそうでもなくてですね、なんか上がったり下がったりなんかこうするのでちょっとインドネシアとは違ってる。 Jadi begitu kami jalan keliling loh hotelnya kok enggak ada. ずっと回って一周回ってきたはずが、ホテルどこだったかなとわけがわからなくなりました。 Kami baca petunjuknya nggak bisa karena hurufnya huruf kanji. そして表示があるんですけど、どこに行けばどうって書いてあるんですけど、全部漢字なので読めますよね。わけわからなくなりました。 Kami tanya kepada orang di Jepang nggak ngerti, banyak yang nggak bisa bahasa Inggris, orang tuanya terutama. そして東京でですね、道を聞こうとしてもですね、ちょっと年配の方だったら英語があんまりお分かりにならないんですね。私たちが聞こうとしても誰も分かってくれない。 Jadi kami berdoa terus. ですから私はそこでですね、主よ助けてください、主よ助けてくださいとこう元に戻れる祈りをしてました。 Jadi Roh Kudus lah yang menuntun kami kembali ketemukan hotel itu. 最後まで聖霊の助けによってなんとかかんとかホテルに戻ることができました。 Haleluya. Tapi puji Tuhan ternyata tidak sia-sia. しかしそのことはですね、結果的に無駄じゃなかったと分かりました。 Karena sekarang di Tokyo sudah ada menara doa 24 jam sehari. 私たちがそうやってずっと祈ってた結果と言いましょうか、今東京では24時間の祈りの塔が立て上げられま Kita した。 tepuk tangan buat Tuhan ハ Yesus. レルヤ、感謝、私その Haleluya. ことを感謝しています。ハレルヤ。ハレルヤ。 Ada 3 tanda transformasi. 皆さん、私たちの社会が作り変えられていく、トランスフォーメーションを起こしていくのに3つの印があります。 Jadi artinya transformasi artinya kota kita berubah ke arah yang lebih baik. 私たちトランスフォーメーションというのはですね、私たちの住んでいる町、地域がそこから作り変えられてしまう、本当に劇的に変わってしまうという状況のことなんですけど、 Tanda yang pertama dari transformasi adalah pertobatan jiwa-jiwa. 一番目にその印の一つは多くの魂が立ち返ってくるということです。 Gereja-gereja akan penuh dengan jiwa-jiwa. 教会が空いている席がなくなるほど人々が集まってくるということですね。 Dulu orang Kristen di Indonesia itu tidak sampai 10%. 皆さん、インドネシアはですね、しばらく前は 10% もクリスチャンいなかったんですね。 Karena Indonesia itu negara Muslim terbesar di dunia. なぜならインドネシアは人口では世界で一番イスラム教徒の多い国なんですね。 Tapi sekarang orang Kristen di Indonesia itu 25 sampai 30%. 前は 10% もなかったクリスチャンですが、今は少なく見積もっても 25% から 30% ぐらいクリスチャンいるようになりました。 Kenapa? Karena atmosfer Indonesia sudah berubah. なぜでしょうか。一番に考えられることは、インドネシアの空中を支配している霊的なムードが変わっちゃったんですね。 Ya. Sehingga orang gampang bertobat. 霊的ムードが変わると人々は簡単にイエス様を受け入れるようになるんです。 Orang didatangi oleh Tuhan Yesus lewat mimpi dan penglihatan. 多くの人が夢や幻を通してイエス様のところに立ち返ってきています。 Sebelum kita menginjili, Tuhan Yesus sendiri yang menginjili mereka. 私たちが何か出会って誰かに伝道する以前に、主ご自身が直接的に魂に出会って悔い改めに導いていらっしゃる。 Contohnya ada seorang dukun di kota kami di Tangerang. 私さっき申し上げたように、私たちの地域に住んでいるイスラムのリーダーとか、あるいは拝み屋という人たちが救われてきます。 Dia datang ke gereja kami. 一人の拝み屋のことです。私たちの教会にやってきました。 Padahal tidak ada yang mengajak. 誰にも誘われていないんです。勝手にやってきたんです。 Waktu dia datang dan duduk di belakang, 拝み屋がやってきて、まじない師がやってきて、教会の一番の後ろに座りました。 sementara ibadah berlangsung, 私たちはいつものように礼拝を進めていました。 tiba-tiba dia melihat Tuhan Yesus besar sekali di gedung gereja itu. そしたら一番後ろに座ったその拝み屋がですね、私たちが礼拝している最中に、すごい大きなイエス様の幻を彼が見たんです。 Jadi waktu dia lihat Tuhan Yesus, dia menangis. イエス様の偉大な、本当に麗しい姿を見たとき、彼は泣き始めました。 Dia minta supaya keluarganya dibaptis. 彼はやってきて、
私の家族全員を救ってください、洗礼授けてくださいと言いました。 Jimat-jimatnya diserahkan. もう彼が使っていたいろんなまじないの品々をですね、全部差し出してきて燃やしてくださいと言いました。 Lalu dia minta di rumahnya ada kebaktian kelompok sel. そして、彼はですね、私の家に来て、私の家を家庭集会やってください、セルの場所にしてください、私の家を集会場にしてくださいと言いました。 Haleluya. ハレルヤ Haleluya. ハレルヤ。 Ada satu lagi suhu terkenal di kota kami. 主婦はapa ya? Suhu itu dukun orang apa ini kelenteng itu Buddha. OK、もう一人仏教的な感じの拝み屋の人の話をします。 Orang sangat takjub sama dia. まあ、多くの人はその人のことをですね、とっても尊敬しているんですね。よく聞く拝み屋まじない。 Karena dia kalau memberi pesan dari alam roh itu lewat darah dari lidahnya. Jadi lidahnya disilet keluar darah, dia tuliskan pesan. その人の占いの仕方はですね、この自分のまじないの霊からですね、下に傷をつけて、その下の血で何かを書いて、お前はこうしなさい、お前はこの学校行きなさいというようなことを予言する人です。 Jadi itu kalau orang mau membangun rumah, mau membeli rumah, biasanya tanya ini namanya feng shui, hong shui. ですからその人は風水みたいな人ですね。家を建てるとか家を買うとかどっちの方がいいかというのは、そういうのを本当に多くの人が信頼して聞いてくるような人でした。 Lalu saya tanya bagaimana lidah yang kamu silet itu sembuhnya bagaimana? あなたその毎回こう舌を切って血出しとったらどんなふうに治るんですか、どんなふうに癒されるんですかと聞きました。 Saya tanya apa pakai salep atau bagaimana? なんかこう薬でも塗るんですか、切った後。 Dia bilang oh enggak, nanti nutup sendiri. 彼はいやそんなことない、切ってもすぐ自然に治っていく、自然に塞がってしまうというんです。 Jadi orang sangat takjub sama dia. ですから毎回そういうことを見ている人たちは、この人は本当に神がかりだというふうに信じてたんですね。 Tapi suatu hari dia sakit kepala, nggak bisa tidur. ある日彼は頭が痛くなって寝れなくなりました。 Dia biasanya menyembuhkan orang, sekarang dia sendiri sakit nggak bisa sembuh. 彼はですね、多くの病のために祈ってあげて癒す人ですね。しかし自分の頭痛が癒されなくなりました。 Lalu ada diaken di gereja kami yang memberitahu dia. しかし彼に対してですね、あそこの教会行ったらいろんなことを祈ってくれるよと言って勧める人がおりました。 Ini kalau dengan Tuhan kami, sakit kepalamu ini gampang disembuhkan. 先生ですね、私は教会で私たちの信じる神によって祈ったらあなたの頭痛なんかすぐ消えてしまいますよと言いました。 Oh jadi dia bilang, oh kalau gitu saya mau. そんなやったらお前の教会行く、お前の教会行く、行って祈ってもらうと言いました。 Jadi sebelum dia datang ke gereja, 彼は教会に来る前に saya diberitahu oleh para diaken di gereja kami. 私たちの執事がですね、先生あの人誘いましたから今度来ますよ、用意しとってくださいねと言いました。 Pak, ini suhu terkenal di kota kita akan datang kebaktian malam ini. 先生、今晩の祈祷会に来る人はですね、私たちの地域で一番尊敬されている風水の先生です。その人を連れてきますからよろしくお願いします。 Jadi saya bilang, oke, kita siapkan jebakan. よし、じゃあみんなで、特別な祈りの戦いやろう。しっかり戦略も。 Artinya dia masuk kerajaan Allah nggak bisa keluar lagi. ですから一回入ってきたらもう二度と逃げられないように、この神の軍勢で取り囲んで祈り倒してやろう。 Ternyata Suhu ini istrinya orang Jepang. まあ後で聞いたらですね、その風水の先生の奥さんは日本人でした。 Jadi Suhunya ini orang Chinese, tapi istrinya orang Jepang. その先生は中国人ですけど、奥さんは日本人でした。 Nah, kemudian dia duduk di baris kedua, kursi やってきま baris した kedua. 前から2列目にその人は座りました。 Selesai saya berkhotbah, 私のメッセージが終わってから、 saya tanya siapa yang mau terima Yesus. 今日イエス様信じたい人はいますかと言いました。 Maka dia, istri dan anaknya angkat tangan mau terima Tuhan Yesus. その人と奥さんと子供が助けてくれるんやったら助けてほしいと手を挙げました。 Setelah semua jemaat pulang, みんな回収が帰ってから、 pengerja-pengerja bilang, Pak, dia minta Bapak tumpang tangan di kepalanya. そして羊たちが来て、先生、あの人ね、先生に安守して祈ってほしがってます。頭に手を置いて祈ってほしいと思ってます。 Biasanya orang baru kalau belum ditumpangi tangan pendeta rasanya kurang mantep. まあ、普通ですね、初めて来た人に牧師が大きい教会ですから、こんな祈るってことはあんまりないんですね。 Jadi kami mulai berdoa untuk dia. しかし私たちはその時
頭に手を置いて祈り始めました。 Saya tanya lebih dulu sama dia, 祈る前に彼に尋ねました。 kamu sudah terima Yesus? イエス様を受け入れたいか？ Kamu mau tinggalkan berhala-berhalamu? お前の偶像、いろんな神々を捨てる備えがあるか？ Dia berkata, saya sudah lakukan itu, saya mau. いや、そうします、そうします、従います。 Jadi kami sehati berdoa untuk dia. ですから心一つにして祈りました。 Dan apa yang terjadi? 何が起こったんですか？ Sudah sekian lama dia tidak bisa tidur, ずーっと何日も寝れなかった彼の頭痛が、 itu membuat hidupnya begitu tertekan. そしてこの本当にこう霊的にも心が苦しくなってしんどくなっていたんですけど、 Tetapi malam itu, setelah dia terima Tuhan Yesus, イエス様を信じたとき、 dia bisa tidur pulas. 本当にぐっすり寝たんですね。 Tepuk tangan buat Tuhan Yesus, 主に感 haleluya. 謝します。ハレルヤ。 Tapi orang masih datang sama dia karena orang taunya dia kan dukun. しかし多くの人はですね、あの人は拝み屋ですよ、拝み屋ですよとまだ周りの人は言っていました。 Lalu saudara tahu, dia bawa orang-orang yang datang kepada dia ke gereja. ですから先生祈ってくださいと言ってたその昔の弟子たちを彼は教会に連れてくるようになりました。 Jadi kalau dukun-dukun di Jepang bertobat pasti penuaian juga akan lebih 皆 dahsyat. さんですから日本もですね、拝み屋が救われたら教会またぶっと膨らむんですよ。たくさんの人が救われ Amin. る。 Haleluya. アメン。 Tanda yang kedua dari transformasi, トランスフォーメーションの2つ目の印は、 angka kejahatan turun drastis. その地域の犯罪率がガクンと落ちます。 Di kota kami terbongkar setelah kami melakukan doa peperangan. 私たちは霊的な戦いを通して私たちのこの町に対するこのインパクトを与えていきました。 Setelah kami sering melakukan doa keliling, 祈りの歩行、ドライブしながら祈りの歩行を何度もした後で、 pabrik ekstasi, ya pil ekstasi nomor 1 di dunia itu di kota kami terbongkar. あとですね、非常に興奮するような麻薬覚醒剤の工場、世界で一番大きいと言われている工場が私たちの町にあったんですけど、それが暴露されて封鎖されました。 Haleluya. アメン。 Nah, di negara kami juga banyak teroris. 私たちの国にもやっぱりテロリストがたくさんいるんですね。 Barusan Badan Intelijen, jadi dinas rahasia dari kota kami kasih tahu, 私たちの地方の政府の高官が私に言いました。 bahwa di Indonesia saat ini ada 2.000 orang yang siap untuk melakukan bom bunuh diri. インドネシアには今2000人、自爆テロをする用意のある、その聖戦をする用意のある、過激派がおる。2000人、今でも爆弾抱えて死ぬ人が、用意のある人がいる、備えられている。 Dan teroris ini juga menyerang gereja. そしてこのテロリストはですね、教会をも標的にしています。教会を壊そうとしています。 Nah, polisi, aparat keamanan itu selama ini kesulitan menghadapi teroris. そして警察もですね、必死にそのテロリストを探してるんですけど、どこに隠れ込んでいるかということを見つけるのが非常に難しい。 Tapi setelah kami banyak melakukan doa peperangan, 私たちは霊的な戦いをずっと続けているわけですけど、 banyak teroris yang tertangkap. その中でですね、多くのそういう自爆テロをやろうとしている人たちが捕まってきたんですね。 Banyak gerakan mereka yang gagal. そしていろんな秘密の計画が暴露されて捕まっていきました。 Bahkan ada beberapa mereka yang bertobat. それだけじゃなくて、捕まっただけじゃなくて、そのうちの何人かはですね、クリスチャンになりました。 Ya. Terutama kalau Natal itu mereka berusaha untuk meledakkan bom di gereja. 大体この彼らのヤクザというかこうグレていった人たちはですね、大体この社会に対して何か反発する悪いことを従ってくるんですね。そしてその標的になるのが教会なんです。教会を爆破してしまおう。 Salah satu gereja teman kami di Batam, 私たちの地域にある一つの私の友人の教会は pada waktu mereka sedang kebaktian Natal, クリスマスの集会をして礼拝しているときに tiba-tiba bom meledak. 仕掛けられた爆弾が爆発しました。 Ada 4 bom meledak. 4つ爆弾仕掛けられて教会の脇でバーンと爆発しました。 Waktu itu mereka kebaktian di mall. その人たちの教会はですね、大きなショッピングモールを借りた一室で礼拝していました。
tembok mallnya itu sampai roboh. そしてその仕掛けられた爆弾によってですね、モールのその大きな壁が落ちました。 Tapi yang luar biasa, しかし非常に素晴らしいことは、 tidak ada satu orang pun yang mati. しかし壁が落ちたんですけども、その壁が落ちた大事故によって死んだ人は一人もいなかったんです。 Haleluya. ハレルヤ。 Karena lampunya gelap, lampunya mati karena bom itu. 爆弾によって電気が全部消えました。真っ暗になりました。 Jadi bagian perlengkapan tidak bisa melihat dengan jelas, mereka pokoknya angkut saja masuk ke mobil. ですからこの借りてる部屋ですから、いろんな楽器とかスピーカーとかをするんですけど、真っ暗の中手探りで持って車に乗って帰りました。 Waktu besok pagi mereka bongkar alat-alat itu dari mobil. そして次の日の朝ですね、車に積み込んだいろんな機材を調べておりました。 Tiba-tiba mereka lihat ada kotak besar, banyak kabelnya. その中にですね、大きなこの一つの箱があってですね、電線がいっぱいこうつながっているのがありました。 Jadi mereka lapor ke polisi. これはなんだ、危ないと言って警察に報告しました。 Jadi polisi anti bom datang untuk menyelidiki kotak tersebut. 警察の特別の爆破処理班がやってきました。それを見ました。 Ternyata kotak itu adalah bom yang paling besar yang ditaruh di tengah-tengah jemaat. それは一番破壊力の大きい爆弾が回収席の中に置かれていたものでした。 Lalu ada jarum penunjuknya. そしてこの時限爆弾がこう動いてたんですよね。 Jadi kalau jarum penunjuk itu jalan terus sampai satu ketika tek, bang, meledak. もしその時限爆弾がちゃんと動いてその時刻になったらもう何百人どころの騒ぎじゃなかったんですね。 Tapi ternyata jarumnya berhenti, nggak bisa meledak jadi. しかしその針がですね、指定された時刻の前に止まっちゃってたんですね。 Siapa yang bisa lakukan itu? Hanya Tuhan Yesus. 誰がその針を止めたんですか？イエス様です。 Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Haleluya. Ada satu lagi, mereka taruh bom di gereja kami di Lampung. 私たちのランプンという地域の私の教会にも爆弾が仕掛けられたことあります。 Di balik pintu gereja, ya pendoa-pendoa sedang berdoa, mereka taruh bom di depan pintu gereja. 私たちの教会の門、玄関のドアの外に、この爆弾を仕掛けました。その内側では祈り手たちがずっと祈ってました。 Lalu bom itu meledak. その爆弾が仕掛けられた通りに爆発しました。 Sampai rumah-rumah di jarak jauh kacanya bergetar. 向かいの家がガラスとかバーッとなって割れたほどでした。 Tapi pendoa-pendoa rupanya saking semangatnya nggak dengar bom meledak. 祈り手たちはですね、本当に激しく祈ってずーっと祈ってたので、爆弾が爆発したことも知らなかった。 Haleluya. Haleluya. Ya. Jadi ternyata bom itu hanya merusak bagian depan pintu yang memang pintunya sudah lama, sudah まあ、 umurnya 結 tua. 果的にはですね、私たちの借りてた教会はだいぶ古いものでしたから、その爆発によって壊れたのはですね、玄関のもう古くなってそろそろ取り替えたらいいかなと思っとったドアだけでした。 Jadi polisi yang menangkap teroris itu memberitahu kepada teman kami. そのテロリストを捕まえた警官が私たちに対して教えてくれました。 Kenapa teroris ini sangat benci pada gereja yang berdoa? なんでこのテロリストたちがよく祈る教会を憎んでるんだろうかなと警察が言いました。 Para teroris ini berkata, mereka tidak takut mati. テロリストたちは自分が死ぬことを何も恐れていません。死ぬ覚悟しています。 Mereka kebal terhadap peluru. Pardon? Kebal. Kebal apa itu? Kebal itu artinya pelurunya tidak bisa tembus. Kalau polisi tembak tidak bisa tembus. そのね、テロリストたちもやっぱり霊的な力を持っとんですね。ですから警官がもしピストルで撃ったとしても死なないんですよ。当たっても跳ね返っちゃうんです。それならこの悪魔的な力を持っとんですね。 Jadi juga ada salah satu pemimpin mereka itu 10 kali lebih cepat dari polisi. Ditulis di koran. そしてテロリストの一番のリーダーはですね、警察が走るよりも10倍ぐらい早く移動できるんですって。これ悪魔の力、悪霊の力ですね。瞬間移動するような。 Jadi polisi tembak mereka dor. Tidak tahunya orangnya sudah menghilang, sudah di sebelah sana. 警官が見つけてですね、そのテロリストを撃ったとしたら弾丸よりも早く別のところに移っているそうです。
Lalu bagaimana caranya menghadapi ini? ですからそんな人をですね、どんなふうに捕まえることができるか。 Hanya dengan doa. 祈りしかないです。 Jadi mereka tertangkap. そのような人が一人一人一人捕まえられていくんです。 Jadi hanya ada dua kemungkinan untuk mereka. ですから彼らにとって2つしか可能性ないんですよ。 Bertobat atau mati. イエス様に悔い改めて従うか死ぬしか、どっちかしか可能性ありません。 Gereja yang berdoa ditakuti oleh iblis. 祈ってる教会は悪魔に恐れられてるんですよ。 Haleluya. ハレルヤ。 Makanya gereja di tempat ini, saya percaya ini gereja yang akan dipakai Tuhan luar biasa. 私は今私が奉仕させていただいているこの教会が主に著しく用いられると信じています。 Ya, saudara dan Pastor Kim mempersembahkan satu ruangan untuk menara doa. 昨日キム先生がやがてここで祈りの塔を始めていきたいと願っていらっしゃるというその場所に案内していただきました。 Maka istri saya mendapatkan pesan dari Tuhan. その時私の家内は主からの言葉をいただきました。 Karena gereja ini suka menabur, memberi. この教会は豊かにまくことに、豊かにまくことに献身している。 Maka Tuhan akan memberi tanah-tanah lebih banyak lagi. ですから豊かにまくものには豊かに与えられると主は約束してくださっているから、ますます多くの領域をこの教会に与えてくださると信じる。 Dan saya tahu iblis di Jepang sedang ketakutan hari-hari ini. 私はこの数年、この最近、日本を支配している悪魔が非常に日本の教会を恐れ始めていると感じています。 Makanya dia menyerang Pastor Ota waktu di Sri Lanka. 太田通訳者もスリランカに行った時にですね、悪魔によって叩きつけられて大怪我をしました。 Maka dia juga menyerang gembala saudara, istri gembala saudara. Bu Maria yang tadi sakit punggungnya. いや、今日のキム先生の奥さんも腰を痛めていらっしゃると聞きました。やっぱり敵の攻撃あります。 Saudara harus menjadi perisai untuk gembala saudara. ですから私たちはこの牧師夫妻のために祈り支えていくという責任を果たさなければなりません。 Satu lagi sebelum saya serahkan pada istri saya. 私の妻が講談に上がる前、もう一つだけお伝えしたい。 Tanda yang ketiga dari transformasi トランスフォーメーションの3つ目の印のことです。 adalah tanah disembuhkan. 地が癒される。地が癒される。 Daerah kita akan diberkati luar biasa. 私たちが奉仕しています地方は非常に祝福されてきました。 Seperti di Hiroshima. 広島のようですね。 Di Hiroshima itu pernah ribuan orang mati karena bom atom. 原爆によって何十万も犠牲になったあの町、廃墟となったあの町が、 Tapi Hiroshima bisa dipulihkan dalam nama Yesus. イエス様の名によって癒されていきます。祝福されます。 Mari kita berdoa. お祈りしましょ Saya undang kita. Shalom saudara. Shalom. Apa kabar? う。お元気ですか？ Apa kabar? お元気ですか？ Berapa banyak dalam keadaan yang luar biasa? 本当に今日最高だと思う方がどのくらいいらっしゃいますか？ Berikan kemuliaan buat Tuhan Yesus. Haleluya. Serukan haleluya. ハレルヤ言いましょう。 Haleluya. ハレルヤ叫びましょう。 Haleluya. ハレルヤ。 Haleluya. Haleluya. Saya percaya waktu kita bersorak-sorai, tembok-tembok musuh diruntuhkan. 私たちが主にふーっと叫び上げるときに敵の城壁が崩れていくと信じています。 Amin. Haleluya. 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 Kasih tahu kanan kiri, katakan Tuhan Yesus dahsyat. 右左の方にですね、主は本当に素晴らしいんですよと教えてあげてください。
Tuhan Yesus dahsyat. Haleluya. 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 Saya percaya waktu kita bersuka cita, 私たちが喜んでいるとき、 ada kekuatan yang baru. 新しい力が注がれてきます。 Ada kemenangan yang luar biasa. 主の素晴らしい勝利が現れます。 Amin. アーメン。 Haleluya. Saudara, mari kita akan lihat dalam Wahyu 5 ayat yang ke-8. さて今日は黙示録の5章から開いていきますが、黙示録の5章の8節をご一緒にお読みしましょう。アヤットラパン。いいですか？黙示録の5章の8節をご一緒にお読みしましょう。開けたかな？ 3、はい。彼が巻物を受け取ったとき、4つの生き物と24人の長老は、おのおの盾ごとと甲のいっぱい入った金の鉢とを持って子羊の前にひれ伏した。この甲は生徒たちの祈りである。アメン。 Amin. Katakan amin. アメンと言いましょう。 Amin. Amin. Saudara, dikatakan pada waktu itu, dikatakan 24 tua-tua itu memegang cawan dan kecapi. 24人の長老が何を持ってた？盾ごとと金の鉢と書いてあります。 Amin. Amin. Jadi dikatakan setiap orang itu pegang cawan dan kecapi. 全部の人、私たちお互いがですね、鉢と盾ごとを持っているって言うんです。 Cawan itu berbicara tentang doa. 茶碗って言うんですよ、インドネシア語ね。鉢のことね。鉢と鉢はドアや。茶碗にドア。鉢はお祈りのことです。 Kecapi itu berbicara tentang pujian penyembahan. もちろん盾ごとは賛美と関連ありますよね。 Amin. アメン。 Jadi bukan berkata begini, kamu pegang cawan, kamu pegang kecapi, kamu pegang cawan, kamu pegang kecapi. Tidak. ですから、あんたは賛美専門、私祈り専門、あんた賛美専門、私祈り、そんなんじゃない。2つとも持ってないといけません。 Amin. Amin. Tiap orang pegang cawan dan kecapi. どの人も鉢と盾ごとを持ってないといけません。 Yang mengerti katakan amin. 信じる人はアメンと言ってください。 Amin. Amin. Jadi dikatakan setiap kita harus pegang doa, pujian dan penyembahan. ですから私たち全員が賛美と祈りと礼拝をやるんです。 Amin. Amin. Dan saya percaya saudara, kita tidak bisa berkata, kamu yang doa ya, aku cuma muji nyembah Tuhan doang. Tidak bisa. ですから私あんまり祈りすぎじゃないから祈りあんたに任せとくわ。私賛美と礼拝だけしてるわーってやってるから、そんなんダメです。 Tidak saudara ya. Begitu juga dikatakan seorang pemuji penyembah yang di depan, dia meskipun seorang worship leader, pemain musik, singer. ですからこの前に立つ人たちはですね、それだけできたらいいっていうんじゃないんですね。それと同じよりそれ以上に祈りを深くなければなりません。 Dia harus seorang pemuji penyembah, harus seorang yang senang muji nyembah Tuhan. ですから賛美、このテクニック的に技術的に上手な人、その人は本当に深い意味で主を崇める礼拝者でなければなりません。 Amin. Amin. Jadi tidak hanya memainkan musik, tidak hanya nyanyi, tidak. ですから楽器ができる、あれが声がいい、歌が上手、それだけではダメなんです。 Tapi pemuji penyembah ini seorang imam. ですからある意味ではこういう賛美奉仕者は祭司であるということですね。 Amin. アーメン。 Seorang pemuji penyembah di depan sini yang bertugas di depan sini, この前で奉仕するお互いは dia harus senang muji nyembah Tuhan. 深い霊的なこの臨在を経験しているものでなければなりません。 Memuji menyembah Tuhan bisa dilakukan. この深い礼拝をしている人たちはこの奉仕の前に立って揺るぐことがないんですね。 Seperti tadi saudara menyanyikan pujian. 皆さん先も一緒に賛美しましたでしょう。 Sambitchu haleluya, sambitchu haleluya, haleluya. Sambitchu haleluya, sambitchu haleluya.
Teriak haleluya 3 kali sampai lompat. 飛び上がって主を賛美します。 3, 4. ハレルヤハレルヤハレルヤ。 3 kali sorak haleluya sampai lompat. もう一回いきますよ。3回ですよ。ハ 3, 4. レルヤハレルヤハレルヤ。 Sambit you, haleluya. Sambit you, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sambit you, haleluya. Lompat, sambit you. Sambit you, haleluya. Sambit you, haleluya. Haleluya, haleluya. Sambit you, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. 3 kali sorak haleluya sampai lompat. 3回いきますよ。飛び上がりますよ。いいです 3, か。 4. ハレルヤハレルヤ。 お座りください。 Haleluya. Kasih senyum kanan kiri saudara. まあ右左の方に最高の笑顔を見せてあげてくださいませんか。 Sambil katakan ハレル haleluya. ヤと言いながら Haleluya. 最高の笑顔をしましょう。 Haleluya. ハレルヤ。 Pujian penyembahan tidak hanya yang dilakukan seperti tadi. 私が言いたいのは賛美礼拝というのはただ歌えばいい、口を開けて声出せばいいということではありません。 Tetapi ada pujian kita sama Tuhan yang tidak dilakukan. しかしある意味で声に出さない主への賛美というものもあると思うんですね。 Waktu saudara berkata terima kasih Tuhan, kau baik Tuhan. 主を感謝します。あなたはとても良い方です。 Terima kasih Tuhan, kau luar biasa. 主よ、あなたは本当に素晴らしいお方です。比べる Kau ことない ajaib 方 ya です。 Tuhan. あなたは不思議を行われる Kau 方 luar です。 biasa ya あなたは Tuhan. 本当に比べることのできない Mari お angkat 方 tangan です。 kita saudara. どうぞ一緒にこう手を挙げて。 Katakan begini, Tuhan 主 Yesus, よ、一緒に言いましょう。主よ、 Engkau sungguh baik ya あ Tuhan. なたは本当に素晴らしいお方です。 Perkatakan kau sungguh baik ya Tuhan. 本当に心から崇めます。 Engkau sungguh baik ya Tuhan. あなたは私に良いことをなしてくださいます。 Perkatakan saudara, perkatakan. そのように告白しましょう。今一緒に言いましょう。主を崇めていきましょう。ハレルヤ。声出して主を崇めていきましょう。ハ Ya レル Tuhan ヤ。 Yesus, Tuhan 主 Yesus. よ、あなたは素晴らしいお Engkau 方で baik す。 ya あなたは良い Tuhan. お方です。あなたは私に悪いことなさいません。良いことばかりなしてくださいます。 Engkau baik ya あなたは本当 Tuhan. に良いお方です。比べることのできないお方です。 Engkau baik ya ハレルヤ。 Pujian kita sama Tuhan selain dilakukan seperti tadi, seperti barusan kita lakukan saudara, dengan 皆さん perkataan メ kita. ロディーで主を賛美するということ以外に今なしたように言葉を持って主を崇めるということもとっても素晴らしい賛美ですね。 Waktu saudara masak, あなた方が台所で料理している時に engkau sambil masak, sambil goreng-goreng, 焼き飯をやりながら作りながらですよ。 engkau sambil berkata, Sambit you, haleluya, Sambit you, haleluya. そうやってたら焦がすことはないですよ皆さん。 Saya percaya masakan saudara paling enak sedunia. まあ賛美しながらやったらきっと料理も味も良くなると思います。 Kalau sambil goreng, sambil ngomel terus saudara.
皆さん焼き飯しながらブツブツ文句タレ取ったらどんな味になると思いますか？ Bagaimana persoalan saya? この問題どうしたらいいんやろか。 Saya kok belum dijawab-jawab doanya. 祈りいつになったら神様聞いてくれるんやろか。 Itu jadi masakan yang paling tidak enak sedunia. 皆さんそうやって作った料理絶対美味しくないと思います。 Saya percaya saudara, apapun yang kita lakukan, kita mau memuji-muji Tuhan. 何をしててもやっぱり主を賛美する心でいましょう皆さん。 Waktu saudara dalam keadaan yang tidak enak, bisa memuji Tuhan. 皆さん、今日調子悪いな、今日具合悪いことあったなと言った時に主を崇めることできますか？賛美できますか？ Haleluya. Dalam ayat firman Tuhan berkata, 聖書の御言葉はこう言ってます。 mengucap syukurlah dalam segala hal. すべてのことについて主に感謝せよと御言葉言ってます。 Dalam segala keadaan berarti enak maupun tidak enak. すべてのことについてと書いてある以上、いいことも悪いことも調子いい時も悪い時もです。 Meskipun sambil nangis kau berkata, Tuhan terima kasih ya Tuhan. 私たちの目から涙がこぼれ落ちる時も主を感謝しますと言うのですよ。 Seperti kemarin suami saya saksikan tentang Pak Niko yang bikin lagu Sambitshu. 昨日の私の主人が話したようにですね、私の兄のニッコ先生が賛美主ハレルヤのこの曲を作った時の状態のことを言いましたね。 Kalau sekarang kita nyanyi dengan sukacita. 私たちは今歌を踊りながら喜んで歌っていますけど、 Tapi waktu lagu ini didapat sama Pak Niko, saudara, この曲がニコ先生の上に与えられた時の状態は lagi keadaannya tidak enak, lagi tertekan, lagi banyak masalah. もう問題に次ぐ問題の中で曲がメロディーが湧いてきたんです。 Sambil main gitar. 彼はギターが好きでした。ギターを弾きながら Haleluya. そんな風にして与えられました。 Tapi saudara tahu, しかし皆さん分かってください。 apa yang kita naikkan pujian sama Tuhan tidak pernah sia-sia. 私たちが主に賛美していくときに、崇めていくときに、その私たちの礼拝っていうのは決して無駄には終わらないんですよ。 Amin. Haleluya. ハレルヤ、ハレルヤ。 Itu membuat perkenanan Tuhan itu turun. きっと私たちの賛美に応えて主の祝福が返ってくるんです。 Kalau Tuhan berkenan, sesuatu yang dahsyat pasti terjadi. 私たちが主が素晴らしいお方ですと賛美していたら、その信仰に応じて主が答えてください。 Amin. アメン。 Jadi seorang pemuji penyembah, 私たちが主を賛美し礼拝するならば、 juga saudara dan saya, あなたと私がそうするならば、 kita harus senang muji nyembah Tuhan. 本当に主をもっともっと賛美したくなってきますし、 Senang muji nyembah Tuhan. もう主をますます礼拝したくなってきますし、 Senang muji nyembah Tuhan. もっともっと好きになってきます。 Itu kekuatan kita. そして私たちに霊的な Itu 力が来ます。 kekuatan kita. 私たちの力になるんです。 Dan dikatakan perlu ditambah dengan doa. そしてその礼拝ばかりでなくて、今度は祈りに力が加わってきます。 Amin. アーメン。 Pujian penyembahan ditambah dengan doa. さあ私たちが賛美し主を崇めていくと、そこに臨在がやってきて祈りが強くなってきます。 Oh, saya percaya saudara ada sesuatu yang dahsyat yang terjadi. そしてその時に目覚ましいことを今まで思いもやらなかったことが起こるんです。 Seorang pendoa syafaat, 祈り手たちは dia tidak hanya senang doa, dia tidak hanya senang berdoa, 彼は単に祈りが好きだというだけではありません。 tetapi harus senang memuji menyembah Tuhan. 祈り手は礼拝者でなければなりません。アーメン。崇め主を賛美する方。 Kalau cuman berdoa kurang, saudara. もし主をこうしてください、ああしてください、こうしてください、ああしてくださいでは足りません。 Nanti, saudara, lama-lama karena berdoa, mukanya tambah loyo, saudara. 皆さん、ああしてください、こうしてください、ああしてください、こうしてくださいの祈りだけしとったらだんだん顔が長くなってくるんですよ。 Ditanya, kok kamu capek sekali ya?
長く祈れば祈るほど周りから見たらですね、あんた疲れてるねって言われます。 Iya, beban saya berat. ほんまやね、私の祈りな、もう大変やねや、問題に次ぐ問題やねやというふうになってきます。 Banyak yang saya doakan. もう私は祈っとんやけど、私のために祈ってほしいということになるんです。 Apalagi berdoa buat Jepang berat. 日本のために取りなそうと思ったらなんぼ力いるねんなと思いますよ。 Tapi saya percaya kalau kita senang berdoa, tapi senang memuji menyembah Tuhan, しかし祈りだけじゃなくて、やっぱり主、あの偉大な主を描いて、あの偉大な主を見上げて礼拝するというところに力がきますよ、皆さん。 muka kita jadi segar, あ saudara. っち見てたら皆さん顔が輝いてくるのですよ。 Amin. アメ Banyak yang kita doakan. ン。ですからたくさんのことが嬉しくて祈れるようになってきます。 Mungkin cukup berat yang kita doakan, もちろん祈りっていうのは力のいることですよね。 tapi tetap muka kita し berseri-seri. かしあっち見てたらですね、私たちの顔が輝いて喜びに満ちてきます。 Karena apa, saudara? Karena juga senang memuji menyembah Tuhan. なぜなら私たちが賛美礼拝しているからです。 Amin. アメン。 Amin. アメン。 Nanti kalau muka kita berseri-seri, 私たちの顔が輝いているならば、 itu bikin awet muda. あなたがですね、やっぱり4つ5つ若く見えます。 Nih banyak ibu-ibu cewek-cewek ya, biasanya cari obat resep awet muda. まあ皆さん方このアンチエイジングのいろんなものを使ってるかもしれませんけども、そんなのいらなくなるんですよ。 Nanti kalau saudara senang berdoa, senang memuji menyembah Tuhan, 祈りが好きになって賛美好きになったらそんなものいりません。 muka kita berseri-seri. まあ顔が輝いて内側から輝いてきますからね。 Nanti orang akan tanya sama saudara, ですから他の人が見たらですね、あなた方にこう言いますよ。 Ci, umur berapa, Ci? いくつになるんあなたは。 Biasanya kan kita mau coba tebak. ずいぶん若く見えるねっていうのありますよ。 Ada 40? 40? 40ですか。 Wow, sudah 60. いえ、私も60なんですっていうふうになりますよ。 Awet muda. 若く見えるようになるんです皆さ Tapi kalau suka bersungut-sungut, ん。しかしね、反対だったらどうなりますか。もうなんやかんや文句ばっ gak か seneng doa, 本当にもうこうなってきたらどうなるんですか。 bersungut-sungut. 祈りながらも文句ばっか言っとったらですよ。 Nanti orang tanya sama saudara, あなた方にこういう人が尋ねますよ。 umur berapa? いくつですかあなた。 Coba tebak. まあ言うてみ、ちょっとあなたいくつと思いますか私のこと。 Ada 60? 60ぐらいですかねと遠慮して言ってくれるんですけど。 Masih 40. 私ほんま40ですよというふうになります。 Saudara bisa menangkap di sini? 私が言おうとしていること分かりますか皆さん。 Amin. アメン。 Amin. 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 Saya percaya kalau kita senang doa, muji nyembah Tuhan, 祈って賛美して礼拝をしてくださいよ。それが一番ですよ。 taat sama Tuhan, もう主に従っていきましょうよ。 menyenangkan hati 主の Tuhan. 心をお喜ばせしましょうよ。 Saya percaya muka kita berseri-seri. そうしたら私たちが一番祝福されて若くなるんですから。 Kekuatan yang baru Tuhan berikan. 新しい力がくださるんですから。 Yang mau katakan amin. 信じる人はアーメンと言ってください。アーメン。 Jadi tadi dikatakan saudara, setiap kita harus pegang cawan dan kecapi. 2つ持ってないとあきませんでしたね。何でしたか。鉢と盾ごと。 Amin. アーメン。 Amin. Dan saya percaya waktu saudara masuk di menara-menara doa, 皆さん方が祈りの塔の一員になっていきます。 karena hidup kita penuh doa, pujian, penyembahan. なぜなら私たちの命の中に、この存在の中に祈りと賛美と礼拝が満ちているから。 Lalu kita doa sama-sama. 一緒に集まって祈ると、 Saya percaya saudara, kemuliaan Tuhan akan turun atas Fukuoka. そして一緒に集まるところに主の栄光が降りてくるんですね。主の臨在の栄光が降りてきてこの福岡を満たすんです。 Jadi hari-hari ini biar kasih mula-mula kita sama Tuhan itu harus terus dijaga. 皆さん、初めの愛、初めの愛を大切にしましょう。あれを守りましょう。 Amin. Nanti mulai Jumat
minggu depan. 来週の金曜日ぐらいから Di tempat ini Pastor Kim katakan akan dibuka tempat untuk ada menara doa setiap hari. キム先生がこの祈りの塔を始めていきたいとおっしゃってられました。 Dari jam 8 pagi sampai jam 11 siang. さあ何時からでしょうか。朝の8時から11時ぐらいでしょうか。やがて後で、この報告があると思いますけど、 Saudara datang? さあその祈りの塔に入ってくる方、それを支えていこうという方、どのくらいいらっしゃいますでしょうか。ハレルヤ。 Amin. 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 Juga ada doa subuh 蒼天祈祷もなされていると聞きました。 yang sudah berjalan sekarang. もう今すでになされていると聞きました。 Tetapi selain doa subuh akan ditambah dengan jam 8 sampai jam 11 pagi. その祈りの朝の蒼天祈祷と、それに加えてまた祈りの塔の時間がつながれていくならば、本当に主の栄光が現れてくると信じています。 Saya percaya kita akan lihat lawatan Allah yang dahsyat. 主のものすごい見業が起こってくると信じています。 Hari-hari ini saudara, Tuhan mau bangkit pasukan Yohanes. パスカンヨハネス、ヨハネのようなこの兵隊勇士を主が今募ってらっしゃると信じています。 Saudara tahu Yohanes itu orang yang mengerti detak jantung hati Tuhan. ヨハネというのはですね、神様の心臓の鼓動が聞こえるような器でした。 Yohanes pada waktu dia usia sudah lanjut, ヨハネは弟子の中で一番長生きした人ですね。 dia dibuang ke Pulau Patmos, saudara. パトモス島に流されてしまいます。最後 Saya nanti pulang dari Jepang, kami dengan rombongan kami akan pergi ke Pulau Patmos. 私は日本から帰ったらあるグループと一緒にパトモス島に訪れて、そこで祈りの時を持ちます。 Saudara tahu di Pulau Patmos, saudara, パトモスという島のことは聖書で読んだことあると思いますが、 di situ Rasul Yohanes itu banyak mendapatkan pewahyuan dari Tuhan. パトモス島に流されてヨハネは神様からの目視啓示をたくさんいただくことになるんですね。 Selama 1,5 tahun Yohanes itu di Pulau Patmos. 1年半の間彼は島流しにあってそこにおりました。 Kenapa dia bisa dapat pewahyuan dari Tuhan? なぜその流された島で神からの啓示を受けたんでしょう。 Karena dia orang yang intim sama Tuhan. 島流しにあったその環境の中で神に近くいたからです。 Dia orang yang dekat sama Tuhan. 主に本当に近く生活したんですね。 Jadi waktu Tuhan ngomong sesuatu, dia tahu, saudara. ですから私たちがもし何かの苦境、難しいところに追い込まれていたとしたら、その環境のことは神様あなたのことをよくご存知です。 Setelah Rasul Yohanes dari Pulau Patmos, ヨハネはパトモス島から帰ってきたときに dia pergi ke Efesus, saudara. エペソの町を訪れたと言われて Dia います。 melakukan doa peperangan di sana. そしてそのエペソの町で祈りの戦いをしました。 Saudara tahu, selama 300 tahun terjadi kebangkitan rohani yang luar biasa di Efesus sampai di Asia. そしてヨハネがそこで大きな祈りの戦いをしたあと300年にわたってエペソの町はあのアジア地方の福音の中心として栄えていったんですね。 Saudara rindu Fukuoka dilawat Tuhan? 皆さん、あなたを通して福岡に神様が御業をなそうとしていらっしゃいます。 Saudara rindu lihat terobosan yang terjadi di Jepang? 日本が霊的な縛りから突破して解き放たれて大きな栄光を見ることを望んでいらっしゃいますか。 Tuhan perlu ada Yohanes yang bangkit di akhir zaman. この終末の時代、あのヨハネのように霊的に神に近づいて取りなす器を必要としていらっしゃる。 Orang yang mengerti detak jantung hati Tuhan. 神様の心臓の鼓動を感じるまでに近づく器を必要としていらっしゃる。 Orang yang cinta Tuhan Yesus. イエス様を心から真心から愛する器を必要としている。 Orang yang mengasihi Tuhan lebih dari segala perkara. 他の何よりもイエス様を愛する器を必要としていらっしゃる。 Orang yang cuma fokusnya mau senengin Tuhan Yesus. 心の焦点がただイエス様にだけに合わされている器を必要としている。 Saudara
Berapa banyak sore ini yang berkata, Tuhan, aku mau bangkit. Aku mau menjadi generasi Yohanes. 主よ、今日この夕方、この午後、主よ、私は立ち上がってヨハネのように主に仕えていきたいと願う方がどのくらいいらっしゃるでしょうか。主よ、私を立ち上げてください。立て上げてください。 Saudara tahu, orang-orang yang punya hati seperti Yohanes akan dipakai Tuhan dimanapun dia berada. ヨハネのような心を持って生活する人は、その人がどこに住んでいようとも主に用いられます。 Di sekolah Tuhan akan pakai dia dengan dahsyat. 彼が、その人がまだ学生で学校にいたとしても、 Di 主はその rumah 人を用い tangga ます。 Tuhan akan pakai dia dengan 主 dahsyat. 婦として生活するお互いであったとしても、ヨハネのように生活したら必ず用いられます。 Di tempat pekerjaan Tuhan akan pakai dia dengan dahsyat. ビジネスの世界、仕事の世界の中にいらっしゃる方も激しく用いられ Karena ます。 dia ngerti detak jantung hati Tuhan. 彼がイエス様の心臓の鼓動に聞いているからです。 Karena dia cinta Tuhan Yesus. 彼がイエス様を心から愛しているからです。 Dia mau hidup dalam doa, pujian, penyembahan, taat sama Tuhan. 祈りと賛美と礼拝をもって主を礼拝している、崇めているからです。 Yes, Lord. Yes. Berapa banyak saudara yang berkata, Tuhan pakai saya. 私を用いてくださいと今願っている方がどのくらいいらっしゃるでしょうか。 Untuk jadi generasi Yohanes. あのヨハネを再現する、ヨハネの世代を受け継ぐものになりたい。 Orang-orang yang cinta Tuhan. イエス様を愛している方々、 Yang mengerti detak jantung hati Tuhan. 主の心臓の鼓動を理解する器になりたい。 Punya kasih mula-mula. 初めの愛をもう一度新しくしたい。 Cepat maju ke depan sini, saudara. どうぞ今日も前にあなた方をお招きしたいと願います。前の方に。